Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Sukhanjan Bokajan ahithi akhulat pangkirdun-etsi kachesong angthek chepaklangdun. Kachesong abang chunche tiki Karbi arat atum abang kachesong abang ingtontede nangji pusi All Party Hills Leader Conference lamjai sarpo Angtong Tingki Kathar pen Karbi arat aphan pachinipon. Kheroni havar along kedo PGR VGR alongle along prapjin pen tharli-et nangji lapen ke kebi kacheso atum aphan voter list pen ingthan-et nangji pusi Vothatlangso along kachesong asai kedengpon. Bokajan APHLC atum pen pherangke amei kanipon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Thangthang niphai 15 arni arni kangsam apor West Karbi Anglong Kheroni along Karbi atum hem kachedambom ahut RNS atum tovar along tonpetsi thengkhengdundunlo. RNS atum kethengkhengdun ajok pensi thengpi arlong pen kevardun ajok pensi gari motor ta hingno laplo. Lapen Karbi atum ta hireng tangrak pen areng nisolo. Laso alam aputhak pen kedamtang Thangthang niphai 16 arni sitame Karbi arat atum thurpaksi Kheroni along ingtangkring pen kachesong asai dengponlo. Karbi Anglong angkangpi arat atum pen sitame hithi khulat pangkirponsi labangso kachesong angthek chepaklangdunlo. Lasonsi KSA Bokajan District Committee atum pen chepatirpipon along song, party lapen dhorom alam chepupepin pen Hemphang asong do-an chetodunsi PGR VGR alongle alam ke chesong rappetsi khulat kangkir asai dengponlo. Sonsi khulat ingkirbom vangbomsi Hanjanglangso, Sukhanjan, Bokajan, Khatkhati along an sitame khulat sitame pangkirpon-etlo. KSA zindabad. Zindabad, zindabad. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Unity long live. Long live, long live. RNSS murdabad. Murdabad, murdabad. RNSS दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। We want justice. We want justice. We want justice. Kheroni along PGR VGR alam ke along areng ahu keso nang lake methang alongri along amatsi konatne pen kevang kebi kacheso atumsi nangtengkheng pusi nangkechok abangke ning dukpik, chesong rapet atum pen lamthe chepaklangpon. Lapen ahok kangsai longvek nangji lapen prapjin pen ketharli mate eviction asai sitame klem nangji pusi KSA Bokajan District Committee amaiphu Raju Engleng lapen chunbang Desoi Teron labangso kachesongpon rapet prekjam Hemphang asong atum sitame lamthe chepaklangpon rinti. Tum le ladak Bokajan along KSA authority atum pen matangte kadokave ladak Bokajan arat atum chingrum pen ladak la Bokajan lapen Sukhanjan lapen Sarihajan along atum la dukan kebon matangte kulat kebon labangso alamthe ke lahenlo, atumi kadokave sitame chinipetlo je haladak Kheroni along, Kheroni labangso town along haladak KSA atum aphan matangte Karbi Lo Charli Asong atum aphan areng paso matangte la gari hai hai sitame kepang hopi. Laso apotsi nelitum sitame ning duklo. Je Karbi atum aphan kepaphu matangte KSA atum aphan kepaphu pulo tangte khei ilitum khei pi apotsi kepaphu apotsi lake ning duklo apotsi kadokave Bokajan arat atum tame labangso aputhak chini nangji. Apotsi nelitum ining kekang, ining kepung pen kadokave nelitum chelangsi ladak Sukhanjan, Bokajan lapen la hapu Silonia tame nelitum akulat kebon akam tame klem nangkoklo matangte bonlo. Lapen labangso along nangkacherapdun abangke lahenlo, ladak puja committee atum sitame kadokave alam chinidun pen ajok alangtum tame nangcherapdunlo, lapen la thana atum tame non abangke alangtum nang support dunlo, lapen dak town committee chairman atum pen tanglo, alangtum tame labangso along ke akimi aphansi klem apotsi nangchedondunlo. Lasi nelitum akenangji abangke lahenlo, labangso PGR lapen VGR pu labangso alongle aputhak apotsi kadokave atumi khotna ke kepodanglo apotsi labangso alongle a-solution avetik abangke kopilo, labangso aputhak abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame initiative en pen labangso ke kevai papram nangji pu pensi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen hangponlo. Karbi Anglong Kheroni ahavar along PGR VGR alongle along abangke kebi kacheso atum nangdothip arju tingklui pen chinilo. Bonsitame ili Karbi atum abangke kachesong arji padingde lapen kachesong abang ahirtedet ajok pensi ladak abangke nangchanbomlo. Lapen ladak abang chot kalilo, Karbi Anglong angkang prekjam ahavar along ta ba konama kebi kacheso atum nangkachan adim an abangke, kebi kacheso atum nangkachan adim an abangke ili Karbi atum ke areng ahu keso dun nang sitame abatai dopiklo. Lake ili Karbi atum chethak mimik hangjang anpinlo. Bonsitame non ephong abangke Karbi atum sitame mek nangpranglo. Nangkachesong nangbarlo, lasi labangso kachesong abang chunche tiki kachesong abang ingtontedet nangpo. Kachesong abang malomso aphan kalidet nangji pusi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen pachinipon. Lo aji titik mata ningje pilo dak Kheroni la Cholong party pen bang Cholong candidate bang ke PGR VGR alongle do pu bang ke lake. Thang chinilo lo. Lapen dak pen tharle le bom pulotangte mo ansi son alam kelang begi ta lake theklor alam lo. Seta kachari anghoi along kedo atum, kachari atum lam ardi DPC kedamtang ni Tuliram Ronghang kehai amat ta dak eviction eklem ke lake komane lam kapachethang thap si lam ta ningje dunlo mati. Ahut si dak tovar selamji pu along ke kesoman. Lasi non ke chetheklong itum jo. Ehe mati kum lo masi itum reng aso jenggat lo. Lapen ason ke cheman vekpo, athema bang aphai chan uru pu chini itum, itum si ong mulo puta chini dar polo lake. Lasi halaso aning kethe mate confidence bang ke dokok lo. Si non itum armu chejeng rang huran ta Karbi Anglong go back ta kopi ne arlong nangkevar dun ta non ta ko klem bom lang. Aning bang ke bibe dalo. Lapen daksi ahem lo, daksi alongle lo, daksi alongle phelang lo pu chematha the pu cheterek lo pusi matha the. Laso pusi latum bangphin chematha the hai dalo. Lasonthot si ha Sukhanjan Bokajan apirthe ta chuhet ta itum a-Karbi officer masi dak ta re areng sodam pomlo. Abi list chen to. Si ehe mati kublong ilitum ereng keso konat na lo pu itum charjulo putangte konat ma itum aphai kejum dak lo. Ereng so adim ke. Lasi arni ke-ong mena pulo tharle nangpo lapen amen amun ta ingthan-et nangpo pusi itum ke ne hangponglo mati. Lasi pini dak lari atum dak dothelo aron re pen pu ongdung arni ta chini, seta chini chotlo, anarni pen abangke. Seta pini an abangke chesong nangpo pu an ke rat amek phranglo, lapen nangbarlo. Apotsi non kachiningri kangtung abangke seta sok puname ason la elomso kar-ur amat mepchok abang kali tening la marthu athengni asonsi abang ame akri abang doi-et neng. Chepangthang seta met met neng. Laso abangsi itum pini Karbi arat atum abangke aning chibi nangkok. La plengple tik abangke itum chesong pon nangkok. Lapen non na KCC atum abang lamchak chipi ponlo tarik 20 si chingvai ponji, lasi kachingvai pon along nangli ahin pen ning kethe do ma, ja eviction abang la alanglitum pen klemvekji nangli ahin pen ning kethe do ma la? Oh, non amat abangke ning kethe ning kebi pu alam ta avelang. Puvoiphit seta chingvai nangpo si nanghanglo apot chingvai nangpo. Lasi halaso kachingvai along ke angthek langpo, me heno seta angthek langpo. Lapen jongsi rat aning oilak alam si nangklang rong pulotangte kachesong along nangbarthu nangpo. Hala abangsi pini Karbi Anglong arat atum abang ne aning chibi nangpo. Lasi neli pulo, arnisi nini aphan kali, ajir keding aphan kachesong aphan itum chesik nangji. Lahelo. Kedamtang Thangthang niphai 16 arni, arni kangsam apor malom, Nijang Karbi Anglong Vothatlangso tovar krongphli kachetok along KSS atum pen chepatirpi ponsi Kheroni along PGR VGR alam pi aputhak pen kachesong asai kereng pon. PGR alongle eviction oi! Eviction oi! Eviction oi! PGR along te eviction seti le tum sangse! Keche a-voter list ingthan oi! Ingthan oi! Ingthan oi! Keche a-voter list ingthan oi! Ingthan oi! Ingthan oi! Kedamtang Thangthang niphai 15 arni, arni kangsam porphai 5 ra minute 30 apor malom, Kheroni Chariali along PGR VGR alongle aputhak pen dharna adodet pen Karbi arat atum hem kachedam bom ahut RNS bang 50 tusi arat atum tovar tonpeksi tengkheng dundunlo. Lapen ke areng ahu pasodunlo. Lasi lapuson otlangno asai langno keklem atum aphan ke Vothatlangso Karbi arat atum aphan ke chedondun thekthe. Lapen ke Karbi arat atum aphan areng ahu paso atum aphan ke nep ingnangsi sodak pen akangsai pivek nangji pusi kachesong asai kereng pon. Lapen PGR VGR alongle pen aron re pen kebi kacheso atum kecherai thip atum aphan ke prapjin pen tharle ponvek nangpo. Lapen alanglitum aphan tharle ponpe pulotangte kachesong asai la-an pusi pangtang pon thuji puta pachini pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. PGR alongle eviction oi! Eviction oi! Eviction oi! PGR along te eviction seti le tum sangse! Keche a-voter list ingthan oi! Ingthan oi! Ingthan oi! Keche a-voter list ingthan oi! Ingthan oi! Ingthan oi! Sai kedeng nangkok ilitum chinilo, suluk sodak atum pen ilitum la Karbi pu ajoine hedi ilitum ivi iphik kibu nang. alanglitum nangkelangrem la-an ilitum ladak Karbi Anglong adim dokveksi bang aso si ereng nangpaso lang pu kosonlo donmar ilitum lake kroi nangne di. Kroi nangne, lasi laso justice longle tik lapen ilitum laso Bihari atum hedi laso akam langno la alanglitum aphan arrest ri tik pen ilitum ke ingtonte. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan choningrilo, alanglitum aphan aphrang pen choningrilo, laso asai haladak laso ke akeche atum do aphrang pen ta anta alanglitum aphan nong anta phlung ek thelang, laso kephlung vekji pusi nelitum ladak rat Karbi Anglong do-an sitame choningrilo, kardom. Je ilitum Karbi akhei aphan mane la Bihari atum nangchodetlo. Kodak lo ma non Karbi atum kedoji kethakji. La ilitum a-district mate ilitum a-Karbi Anglong le lapu-an latum ajakong nangchelong apot kodak pen avarsai lo. Ja, lasi ilitum ta sang nangne, kachesong abang ington nangne. Lahai atum aphan ke ilitum lake nepvek si nep nangji, aphan chokchepiklo latum aphan ke ladak pen phlungvek nangpo. Kedamtang Matijong niphai 16 arni Bokajan APHLC atum pen pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along pen alanglitum pen kaningje pon ateng ke kedamtang Thangthang niphai 15 arni KSA lapen ke ASDC Youth Front atum pen Nijang Karbi Anglong Kheroni along PGR VGR alongle aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pu chesongdet pen hem kachevang bom ahut Kheroni chari along kebe kacheso atum tonpak si tengkheng dundunlo. Lapen Karbi ariso atum aphanta areng hun apasolo. Labang ke Karbi ariso atum aphan le areng hun ipaso kalilo. Karbi arat aphan nanglangrop si, Karbi arat aphan si nangketengkheng lapen Karbi arat aphan si nangketheng nangkechoklo. Aputhak pen kedamtang Matijong niphai 16 arni sitame Bokajan Sub Division jasemetpet Silonijan, Japralangso, Sangti Hidi, Hanjanglangso, Sukhanjan, Bokajan, Lahorijan along an sitame hithi kulat ingkir pon-etlo pusi All Party Hills Leader Conference lapen ke KSA lapen kaprek prek asok cherap chetudun pensi labangso asai pachunlo pusi alanglitum pen pachini pon. Atum aphan an ke nelitum khei lo apot pu amatsi adap nelitum phone chelo rai rai pen amatsi nelitum Hanjanglangso hithi ipor ahut baji 10 malom pen nelitum ta chetusi kulat tin ingkir dunlo lapen la daily market, weekly market atum aphan an ingkir dunsi, Lokhijan neli kachini an, Lokhijan ta pangkirlo lapen Balipathar lapen Japrajan, Silonijan an ke nelitum phone pen chelosi haladak constituency katebok atum aphan an ke pangkir dunlo lapen Bokajan along hithi along an sitame ingkir klak si nelitum ta thekdam longlo. Amen kangthanji aphan keklemji aphan bor-i isi nelitum sai jokje Guwahati High Court along 2017 aningkan nelitum High Court case pidam nanglo. A case aphi verdict nangpilo, a case hailo 2018 aningkan, puthot aningkan lo, 2017 pen 18 lo. Lasi halaso ahut council komatsi kachari ma, democratically ke election pen kehai council kachari ajakong adu pen council kangni, anghoi kangni atum halatum si klem unji pu ajoksi latum aphan order pilo. Seta halatum pini arni anta klemkle. 2017 pen pining an pulo tangte ningkan konlo. Pini arni anta alanglitum klemkledet. Lasi halaso ahut pen alanglitum jongsi aron ateng pen klem pulo asonte, kachesong along an sitame ilitum ahokpet lalo, atum areng kesodak ke hala kachetongdunvek, kachesongdunvek atum aphansi areng pasolo. Sitame lake pini khei lapen jutang pu alam kalilo, lapen political party pu atum aphan kalilo, lake akhei aphansi nangkelanglo lake. Lasi halaso akachesong along abangke pini APHLC atum aphan pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.